Ægir og rán Nýsi niður, nemið upp fimbulrúnir Rán er regla, alheims regla Orðsifjar, sanskrít raj Sama orð á rögn og reygin og rán Hinn fullkomna regla og hið fullkomna samræmi sem endurspeglast í veröld Eldir og fimmafengur, nýju dætur ránar Vilbjörg mun vaka, visla að ægis. Verk þetta nýtu styrks úr þróunarsjóðu námsgagna. Litla kjaft fór að völva heimsækir ægi, fremur sína valkyrju og sekkur í djúpið ginnungagap. Sall ætíð ægir, segðu okkur hver þú ert og hver þín rán er. Blessuð og velkomin sértu, litla spurula völva sem alla hluti vill skilja. Erfitt að útskýra þar svið tilverunar sem ekki hinn sjáanlega skapaða veröld. Hlutir og fyrirbæri veröld hafa nöfn og eiginleika. Skilningavitin fimm nema þann gungni sem veröldin Ég tákna ginnungagap vitund, sem hefur ekki eiginleika sem skilningavit nema, því þau nema höfuðskepnur. En hér búa möguleikar alls sem endurspeglast svo í veröld. Ég ber nafnið Ægir þegar gesti bera garði, okkar yndislega táknmál. Það til að minna á dýftina, þessa óræðu víðfeðmu dýft. En auðvitað þetta táknmál goðsagnana eins og þið skiljið. Menn sjá nú vel hafið Ægi, en sjá ekki Ægi ginnungagap. Ægir vitund á reyfingu, íðandi innan sjálfra sín. Ekkert nema þessi vitund okkar. Og svo gungnir sem einnig þessi vitund. Augun nema aðeins hinn hverfula efnisheim, enda skilningavitin til þess gerð, og þau samsvara hvert og eitt sinni höfuðskepnu. Til þess að upplifa vitund eina saman, mæta í veizluna að ægi, þarf að sóa sinni heitt elskuðu mannlegu hugsun. Hugsun efnisheimsins fyrirbæri. En menn viti að hún úr ginnungagapi komin. Sóun í vitund hið náttúrulegasta mál. Mennirnir vitund, ginnungagap, ægir. Ég at ægis.is Ginnungagap vitund hið eina sem Mennirnir það. Allt ginnungagap, ægir. Því ekkert annað í raun. Og ekkert eðlilegra en að skreppa heim til ægis, svona af og til daglega tvisvar á dag. Skilningaviti nema náttúruna. Þau nema ekki mig, ægi. Móðir náttúra hýlur sjónum það sem í raun og veru. Náttúran sem hula. Mennirni sjá náttúruna, en ekki það sem hún hýlur, ginnungagap, ægi. Sjá ekki ginnungagap fyrir efnisögnum heimsins, gungni, sem þeir sjálfi skapa. Sjá ekki upprunan innan þessa efnis síns, efnis sem hverfult og óbitastætt. Sumir menn vita ekki heldur að þeir eru ginnungagap. Sjá aðeins kroppin sinn, hann hverfull gungnir. Margir þekkja ekki hinn raunverulega sjálfan sig. Sumir vandræði með að skilja þetta. Þeir skilja þegar þeir læra að nýsast niður. Auðvitað dæmalaust auðvelt að skilja ekki. Sérstaklega þegar þekkinguna hvergi að finna nema á táknmáli í dulargervi sagna sem eiga sér launsögn, sögu falda innan sögunar. Það búið að búa til alls konar karla og kerlingar úr goðsagnaverum. Verum sem upprunalega táknmál eitt einhverja krafta. Ekki djúpi ægir. Sumir klókir menn búa til valdatæki úr goðsagnaverum. Það virkar oft vel á þá sem ekki sjá sannleikan og ekki skilja táknmálið. Detta í gildruna auðveld bráð. Það hægt að blekja þá sem ekki skilja hina ósvinnu menn og búa til alls konar grílur sem virka á þá. Auðvitað væri gothrún dimbla og ekki að skrá óðsmál ef allir skildu ægi.
Hér eru eldir og fimafengur. Þeir framreiða veislumatinn hjá mér og minni rán. Auðvitað eru þeir að bregða af leik með því að hafa mynd af sér. En ég viss að þið látu þetta ekki gabb ykkur. Og í hverju svo veislan að Ægis fólkin? Fimur að ná í hvaða feng er eldhús hjá Ægi og rán. Elda hvað? Ef engir eigileikar eru hér áþreifanlega til staðar, aðeins möguleikar alls, möguleikar hvers sem hvað þá á borðum? Möguleika súpa. Eru kannski fimbulrúnir á matseðlinum? Eitthvað sem nýtist í lífinu? Kannski ljóð og nýju galdrar góðir? Galdrar namminam góðir? Já, og epli iðunar, ódáins fæða. Sá, sem lært hefur að fremja sína valkyrju, kemst inn fyrir sínar hugsanir, heim til mín, Ægis. Samsvið náttúrulögmálanna, svið allra möguleika, tær, vitund. Superstring field, unified field of total lateral law. Með því að fremja valkyrju, stingur maður sér í ægi, eða þeysir í glaðheima, sem eitt og hið sama, fjórða vitundarstig manns, vökull hugur í kyrð. Þarna á hvítumyndinni neðst á blaðsíðu 10 eru vaka, allt á fullu, lengst til vinstri, djúpsvefn, alveg slökkt, draumsvefn, hugur virkur en eins og sjónvarp og svo fjórða vitundarstig glaðvakandi manns, lengst til hægri á mynd, díana, dá, són, vökul kyrð, fullkomið samræmi og á þessu fjórða vitundarstigi vakandi manns nást fimbulrúnir. Með iðkun, iðunni sem iðkun, iðunni, fer þessi fullkomna regla, rán, þetta fullkomna samræmi að ausast sem hvíta aur, bjart silfur, í líkamann. Við þessa djúpu kyrð losnar gamla uppsafnaða streitu. Streitan losnar við djúpu hvíldina, alkyrðina og gufar upp. Sin okkar tæra mjög kátt yfir þessu. Menn verða tærir. Þetta að nýsa niður. Þetta verða allir að skilja og iðka. Nýsa niður, svo falla menn aftur þaðan. Því við streitulosið ertist slipnir. Ókyrrist þar sem hann býður. Og töltir með eigandan sinn aftur í vökuvitundarstig. Gegnum áttfalda náttúruna. Þá ekki annað en taka aðra dýfu. Nýsast niður á ný og aftur og iðka daglega, reglulega. Engin vandir að stinga sér til sunds ef maður kann rétta tækni. Hún þarf að lærast, tækni þarf að lærast rétt. Þá þetta auðvelt. Iðkun tækninar iðla að stinga sér rétt og áreynslu laust í ægi. Sjálfkrafa ef réttri áreynslu lausir tækninni rétt beitt, smígur maður dýpra og dýpra. Það af náttúru hugans, sjálfkrafa. Best til að þróast, en þróun jú tilgangu lífsins á jörðu, að stunda sína valkyrju gjörninga. Lykillinn að velgengni í lífinu á jörðu, samræmi, kyrð, kraftur, rán. Tilgangu lífsins að þróast. Fullkominn tærleiki markmið lífs á jörðu. Samræmið og guðleg reglan mín fagra rán. Hún eis samræmi og reglu í mennina sem ægisækja heim. Á yfriborðinu dansa dætur hennar. Þær bjóða mönnum í krappan dans, þeim mönnum sem eingöngu á yfirborðinu lifa. Þær jafnvel ofbjóða þeim sem ekki kunna að sóast í djúpið, þeim sem ekki þekkja hið ósýnilega svið tilvörunar af eigin raun. En þeir sem nýsa niður, fá með byr náttúrulögmálanna. Auðvitað sjá urður verðandi og skuldum örlög manna, sem hver og einn býr sér til með gjörðum sínum, sinni urði. Þær stöllur náttúrulögmál og ger alltaf rétt. Menn ábyrgir gjörða sína, vanda skilum en hverja sína urði.
en til að komast yfir hafsjó slæmrar skuldar án þess að taka það inn á sig best að nýsa niður í ægi og fá rán, reglu náttúrulögmálanna í sitt mannlíf. Það hið besta bað sem nokkur maður getur fengið sér. Má segja að menn þvói af sér syndirnar og sín verður kátt. Og það án þess að blotna, sparar handklæðin. Mín fagra rán sétti þess að hugsanir þeirra sem nýsa niður til mín verði gæða hugsanir. Verið meðvituð hegðun, börnin mín blíð. Lif í sátt við goð. Þau eru forsetar náttúrulögmálanna, regin, rögn, sam og regla. Grem eigi goða þér. Sá sem stríðir gegn lögmálum náttúrunnar skapar sér slæma skuld. Skapar öllum slæma skuld. Ef mikill hluti mannkyns stríðir stöðugt gegn þeim, safnast upp gremi og togstreita í náttúrunni. Móðir náttúra hefur það anþol, en loks springur hún. Mennirnir stjórna náttúrunni, hún eins og þeirri eru. Nýsi niður í ægi og þá mun vilbjörg vaka. Lögmál náttúrunnar eru hinn fullkomna regla alheims. Hver maður guð yfir sínum kroppi? Hver og eitt skili gæta sinnar urðar? Hinn ámáttka þund mönnum hlýþoll þegar þeir stunda ábyrga urði og sækja heim ægi og rán reglulega. Segðu þetta öllum, litla kjaftþóra fróðlegs fúsa völva. Heimurinn eins og einstaklingarnir eru. Goðrún dimblá þakkar kennaranum sínum, þökk Marisi kennari minn. Táknmál launsögn dýft orðsifjar, skilningur, fegurð, vitundarvísindi, læsi í víðari skilningi. Til þess að öðla skilninga á hvers vegna við erum að fæðast og lifa, til hvers við erum að fæðast og lifa, ægi fegurð þekkingar forfeður okkar. Ginnungagap kyrð dýpisins, svo eru yfirborðsöldur, hugsaður gúmir sem mannanna augur nema. Ginnungagap þekking á hreyfingu iðandi innan sjálfsín, kyrð og kraftur í senn, óumbreytanlegt og eilífðin. Við vitum að öldur og hafi í raun hafið. Við þurfum einnig að vita að mennirnir eru ginnungagap. Efnisheimurinn okkar öldurnar síkvikulu. Ginnungagap tekur ekki þátt í veröld og algjörlega aðskilið frá henni. Þó veröld ginnungagap eins og allt. Ginnungagap þekkt sem mýmir, smríti, minni, smara það sem muna þér. Sjá þrettandu skræðu mými og óðinn sem einn, minnið sá sem man, það sem muna þér, áfram einn. Tengslum milli dýpisins og yfirborðsaldanna viðhaldið af tífum, devata, höftum og böndum. Höft og bönd eru svins gjósandi hverir, svins eldgoss, kvatar. Hinn mikli skilningur á hreyfingu innan sjálfsín, hinn mikli svinnur á hreyfingu iðandi. Höft og bönd til viðhaldstengingur í milli öldunar og dýpisins. Minnið, mýmir, tengir innri kyrð og ytri ókyrð. Það hægt að skilja ægi, ginnungagap, sem mými þegar talaður minni í dýpstu merkingu. Maðurinn ægir. Hver mannleg hugsun sem alda ránar dóttir, dóttir alheimsins reglu. Hvert mannsins líf æviskeið sem alda ránar dóttir. Hver lifandi maður á jörðu sem alda í ólgu darraðadans heimsins. Engin alda til án hafsins. Engin maður lifir án ginnungagaps, hann það. Ekki stemst án upprunans, eindarinnar. Allt hún. Ekkert annað Allt sem er í ginnungagaps mynd.